Mano pulo kawan-kawan ni dak ketemu di sini, ah. Sudahlah. Hah? Facial, awet mudo, lebih muda, lebih cantik, harga spesial. Nah, akur ini. Biarlah budak-budak kawan-kawan tadi. Aku ke sini dulu be caknyo. Ya Allah, 40 pacak lebih mudo. Akur. Halo, Spada. Ya. Iyo, Mbak. Bu. Duh, lamo yo di sini. Lah lamo perawatan di sini, Dek? Baru lah 3 bulan samo kawan aku. Oh, iyo, Bu. Iyo, kan kampus libur, jadi perawatan. Oh, iyo, iyo. Lah, kejingokan 3 bulan hasilnyo cantik. Aduh, dah. Nonton drakor. Nah, ibu ini heboh drakor. Sering gak Lee Min Ho? Oh, ibu itu favorit aku, Bu. Agak kalah dengan laki aku. Heeh. Mantan aku itu. Mantan jugo? Oh, di mano, Dek? Ya. Hobi nonton drakor? Hobi. Makonyo laki aku banyak bebala terus. Kenal Lee Min Ho? Hah, kenal di TV. Cakep ya? Iyo, kan lagi. Itulah selain untuk Kim Jong Un kenal? Kim Jong Un presiden itu. Heeh. Nak perawatan jugo ini, Bu? Oh, ngantri galo. Iyo, iyo, iyo. Iyo, banyak duit galo. Aku nonton drakor be daripada ini. Iyo, jangan nemen-nemen, Bu, habis kuota laki ribut. Heeh. Jadi kalau nonton drakor tuh dak habis-habis ya, Bu, ya. Oh iyo, habis kuota. Oh, iyo, iyo, iyo. Atas nama laki ya, Bu? Mila Sukaisi. Nah, siapo? Nah, caknyo namo aku, Bu. Iyo. Ibu ya? Izin, izin. Iyo, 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 iyo. Samo aku ya, aku duluan ya. Iyo, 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 nak cantik aku. Nah, Bu, sekarang kito sudah scrub, kito bersih-bersihke, ye. Habis itu kito urut, ye. Oh, pijet, ya? Ya, totok aura, Bu, ya. Oh, iyo, iyo. Karena aura Ibu ni lah belari, Bu, sudah. Oh, tolong tangkepke, Bu. Iyo. Ya Allah, Dek. Kito urut, ya. Oh, seger nian. Oh, ya Allah. Seger, Bu, ya? Seger, seger. Urut dulu, ya. Urut, heeh. Pakai minyak apo ini? Lemak angin nian ini? Iyo, iyo, ado galo, iyo, iyo, minyak sudah galo. Wah. Ini, lemak dio, aduh, dah, ya Allah. Oleh saking sering perawatan, Bu, eh. Heeh. Bu, cantik, Bu, ni. Iyo. Bukan, ngomong-ngomong, umur Ibu ni berapo? Ah, umur aku ni baru 40-an lah sekitaran, Dek. Iyo. Oh, amen umur Ibu 40, habis ini lebih mudo. Mano, Dek? Iyo. Itu yang aku harapke, Dek. Ya Allah. Lemak be selesai gitu, oh, lemak, iyo, heeh. Iyo, tinggal kagek kito bersihke lagi. Masker sudah ini, eh? Ya, Ibu, masker, iyo, iyo, iyo. Oke, oke, oke. Kito bersihke dulu, Bu, ya. Iyo, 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 iyo. Nah, Bu, sudah kito bersihke scrubnyo ini. Iyo, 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 iyo. Sudah ini kito nak totok aura, facial itu, ya, totok aura, nak totok. Oh, lemak kan, jari-jari aku lah lentik kan. Oh, bukan lagi, terlatih nian adek ini. Aku dulu, Bu, ya, pernah begawe. Di mano? Ngelola usaha kemplang. Oh, pernah usaha? Kemplang? Iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Jadi berhasil apo mano? Yo, aku kan cuma bagian manggang, Bu. Oh, manggang, bukan pengusaha. Yang punyonyo ado mbak-mbak di Gang Kelinci tu, nah. Oh, iyo, iyo, iyo. Suai jari jemarinyo ni lentik ni, ya. Iyo, aku galak bolak-balik, bolak-balik. Oh, iyo, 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 iyo. Kemplang itu, Bu. Wah. Dak betah aku begawe situ, Bu. Oh, iyo, iyo. Nyenyes nian. Oh, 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 oh. Nah, sini kau, sini kau. Bu, apo, Bu? Sini kau. Apo, Bu? Kau ini kan yang kemarin facial aku. Iyo, iyo, Ibu. Woi, kau ini, uji kau kan aku awet mudo. Mano? Umur Ibu 40. Nah, lebih mudo 2 tahun. Iyo. Berarti umur Ibu 38. Itu tu, Dek, tuo itu namonyo, penipu kau ni. Sana, tuo itu tu. Kau ni, Budi.